Action! Okay na si Sherwin. Oh, makapusa. Cut! Cut! Germs niya hanggang doon lang, hindi niya maipasa because that is the distance. Kaya behoves upon the transportation department to come up with the guidelines based on what the health department orders. Lahat dito po ang pinaka-importante, pinakatigas, ika nga, ang Department of Health. Kung ano man ang gagawin natin, kung anong iutosin nila, iutos nila para sa atin, susundin talaga natin. Hindi si Dr. Doke ng DOH. Land, domestic air, and domestic sea travel to and from Metro Manila shall be suspended beginning 15/2020, March 15, 2020, and to end on April 14, 2020 sa alas 12, subject to the daily review. Uya na, ang itinala na banggi. Ini sarong propesiyang masasabi. Tapos kan pagtios niya tong labi-labi, aldaw kan sa tong kaligtasan nagrani. Ano da? Nag-abot na ang sugok kang Adarna. Sigun sa sinabi kan sarong libro, ang prognostiko nin pagbabago. Sisay, mailong ka yan. Naghapot ka pa. Tibadi ka. Psst, mata ka na. Indaman sa imong manay. Di man baga kita nakakapiyong. Kaibahan iyan kan sa tung maldisyon. Ay, Isus, iyo palan. Anong pigsasabi? Shh! Umaralo ka mo gabos. Baka madangog kita kan mga ikos. Maguntok, mga babaeng taga-tiwi. Tako masaysay, nakan agi-agi. Gamgam adar na totoong makawili sa saiyang awit kita masasangli. Tuguti man akong magpataratara, mapahayag man kaning mawot kandila. Ta sa tataramon mo, ako naranga, magayon na bareta, kung may himsa, nanggad. May sasabihon ka man palan. Tubod ka man dyan. Mayo kitang ibang kasurog, kundi sa usipon, magtubod. Halit lang Sisayan, mailumlum ka yan. Magtaram na ang may aram. Tumunong. Anday pakiaram. Ay, anggut. Angot? Ako tabi mapadagos. Ta ako
mo nagngangalas? Kung taano din ako, itong gamgam adarna, biyong sinakop, maninigo daw na siya mapasakamot kanhading Fernando, nagarumaimot. Susugpunan ko, ante mang binuksan. Tanganing ako man, dagos na malinawan. Di unay sa daghan, mauwat mabuhian. Anbulong na awit, para sana sa makakamhan. Hay! Hay marhay manana, sabi mo. Patawaron kita. Pero pag-raot na ang banggi. Kaya ako, Ano ka man? kaya ako, mayo ni nanong simpatsya, dawa kisay man, duman sa berbanya, gurang na ermitanyo, puso, madaya, sa sinapo ni Don Juan, maraya pa. Ako man lugod mataram na. Ining adar na sarong pobreng nilalang. Prinsipeng nagsakote. Buhay, napierde. Anong birtud niya tong mga alang-alang? Nakita man anas magtamo ning swerte. Nasabot ko sa indong pinagagihan kung mga puso nindo may kagabatan. Kaya tugang, ako sa indong ibanan sa bagong agi-agi kaning kinaban. Bagong bayong. Bagong bayo, Bagong usipon. bagong usipon, Bagong aawiton. bagong aawiton, Sa tuyang hamanon. sa tuyang hamanon. Bagong bayong, bagong usipon, bagong aawiton, sa tuyang hamanon. Bagong bayong, bagong usipon, bagong aawiton, sa tuyang hamanon. Tunay na balaog ang sugok na ini. Nakaabot, nagsungko sa tuya digdi. Tanganing ang gabos sa tuyang masabi, mahali sa daghan ang gabos na dugi. Ay salamat, maray man pala ang mangyayari. Ano ang sa tuyang gigibuhon? Tanganing magayon ng kapaladan, sa tuya ang mag-uyon. Sabiyon mo sanaan magiginibota, idudusay mi buhay ming iniho. Sa aga, giraray, pagabot na alas 12. Kung nanok na ang gabos, minsan duli-duli. Sa tuyang sambiton bagong agi-agi, adar na, bako sana para sa hadi. Bagong bayong, bagong usipon, bagong aawiton, sa tuyang hamanon. Anong panirata?